Siwmai o we, fan o yw brawd Slain 55 a dyma fi yn chwarae gêm o'r enw Undertale. Dwi'n caru gêm yma felly dwi'n meddwl bydd chi'n caru e. Nes i chwarae... Ie. Nes i chwarae'r gêm o blaen felly ond dwi'n gwneud eich chi nawr. O. Mae'n yn gêm wir neis. Achos dwi wedi chwarae hwn o blaen, mae person yma, enw person yma yw enw yw Flowey. Ti'n gweld y calon yna? Mae'n ansalty. Dyna beth sy'n cadw ti yn fyw. Fi ddim eisiau mynd trwy hwnna. Dwi'n gwybod sut i chwarae hwn, ond... Na. Sa eisiau sboilio fe i chi, felly dwi'n mynd i actio fel fi ddim yn gwybod dim byd. O na! O na! Be dwi wedi gwneud? Pan bydd unrhywun yn gwneud... Dwi'n gwybod beth sy'n digwydd nawr, ond beth os chi yn mynd mewn i hwnna? O, yey, dwi wedi cael ei achub gan Toriel. Toriel. Okay, take your rules. Toriel. Un peth, pan mae dwi'n melon, dwi'n fel Simpsons. Dun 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 caru gêm yma, fel chi'ch gweld. Wel, basically mae gêm yma am person sydd wedi disgyn mewn i lle yma. Dyn ni. Chwi yw person yna, a chwi'n ffeindio ffrindiau newydd, a gêm chwi'n addicted i. O, wel mae hi wedi labelu lefrau dwi angen gwasgu. Do mae hi wedi. Aros, ond sut bydd hi'n gwybod bydd ni'n dod lawr fan hyn, achos bydd hi wedi labelu nhw'n barod? O ia, a yn gêm yma, chi dewis 3 route, chi lladd pobl, chi gwneud ffrindiau efo pawb, neu chi gwneud y ddau mewn un. Wel, mewn rhai gwahanol. Dyma be mae'r sgrin ffeitio'n edrych fel. Siarad. Mae ddim yn... A mae ddim yn siarad. Yay! Nawr. Ydw i chi so... Dwi'n rhoi tu ôl ti Toriel. Oh. Na.
Ew. Fi'n mynd I dangos I chi beth a sut o'ch chi gallu fel pryd yn nhw'n trigger ti chi ond nawr dwi chi chwarae'r gêm. Nawr dwi chi chwarae'r gêm. Am yr gêm yma, chi cael ar Steam a mae'n dod ar y soundtrack sydd efo caneuon I gyd mewn. Am yr caneuon dwi'n dda efo hwn. Edrych ar hwn. O hi'n cuddio tu ôl y pilar y holl amser. Dwi'n cael ffôn. Helo? Dwi'n gorfod gwneud lleisio hefyd. Helo, dyma Toriel. Ti heb di... Rwy ti heb di gadael y stafell, wyt ti? Na, sa'i chi gwneud e. Jyst sa'i gallu gwneud e. Clic. Dwi'n cofio am yn hyn. Edrych. Dun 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 dun. Losin. Oh, come on. Fills you with determination. Yeah, dwi'n mynd I safio fe fyna. Dwi'n mynd I safio fe fyna. Bam, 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 bam. Bam, bam, ba-da-da-num. Bam, bam, ba-da-da. Bam, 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 ba-da-da-da. Dwi yn gwneud hwnna. Ffordd hyn. Ffordd, na fan hyn, a fan hyn. Ring! Helo, dyma Toriel. Pa'n... cinnamon neu butterscotch? Achos dwi wedi chwarae fe o blaen o fi wedi dewis cinnamon, mae hi'n dweud paid dweud wrth fi, ydy yn cinnamon, achos dwi wedi chwarae fe o blaen a reseto fe. Mae hwnna wir yn cool. Yeah, nice dose. Hihihi. Mae pethau sy'n gwneud... Helo, dyma Toriel. Ti ddim yn hoffi butterscotch, wyt ti? Ond... Ie, be o fi'n mynd I dweud, cyn oedd Toriel yn galw fi ar ffôn, oedd... dyma lle
Dwi hi dangos I chi be mae'r peth fawr sbectorialdyn fan hyn. Ydych, chi'n mynd mewn I bocs bach o'ch. Yay. 2 arian. Ring. Hello? Na, Click. Sa'n cofio bil fi'n mynd. O, dwi'n meddwl fi'n cofio hwn. Yes! Oh yeah. Dwi hi gwneud hwn o syth, ond... Wow! Na, sorry. Pwy sydd wedi dweud ti gallu pusho fi rownd? Ti'n dweud wrth fi? Oh, okay. Mond I ti pwmpen. Ti moyn I fi symud mwy? Okay. Na! Okay. Yeah! Really? Give me a... Over here mynd yn syth. Yes! Save point arall! Woohoo! Save. Stuck i'r bwrdd. Ooh! Save right cyn Napster block. Roll it in. Symud gyda'r ffos, ie. Mae hwn yn un o'r... Sa'n cofio. Mae'n mynd I bod yn mwy anodd. Anodd. Achos mae'n ysbryd. Yeah. I'm absolutely. Dapper block. Woo! Yeah. Ffordd yma mae'r Spider Bake Sale. Be? Na. Fi eisiau bwyd. Mae ddim yn rhoi bwyd I fi. Chi'n rhoi arian efo banc. O chi methu mynd nôl. Ring! Hello? Yeah.
cario ymlaen am yr gêm. Ie. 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 Hello. Bam, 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 bam. Oh, Iawn, nawr dwi'n gallu cario ymlaen am gêm. Dwi'n cofio beth yw hwn, ond na i mynd mewn i un. Na i mynd mewn i un efo person newydd mewn. O, mae'n abs block. Ond mae hwn... Vegetoid. What? What? Sa'n mynd I ti eto? Dwi'n mynd syth i'r un iawn. Dwi'n meddwl dwi'n cofio hwn. Hwna? O na. Achos bod i'n cyntaf barod I gwneud. Ie. Pam nhw o hyd yn dod lan y dau yna? Dwi'n cofio hwn. Na dau. O, fi methu gwneud un hyn oed. A hwn? Dwi'n meddwl fan hwn. Woo! Dun. Oh. Pimp arian. Dwi'n meddwl mae'r un lan fan hyn. Na, fan hyn. Peekaboo. Beth sy'n lan? Na, hwnna'r ffordd stori. Jyst bydd ffordd yma gynta. O! Dwi'n cofio ffordd yna. Sa'i eisiau mynd ffordd yna. Dwi eisiau mynd ffordd y stori. Yei, Toriel! Diolch am watchod. Dwi angen stopio nawr achos diwedd y fideo. Ond diolch am watchod. Dyna ni am heddiw. A gwneud siŵr I tanysgrifio. Hwyl am y tro!